tempat yang dibukakan di atas faraj dan di bawah pusat. Teumpat lahé Nabi Muhammad adalah di ateueh faraj, di yup pusat. Nyan inan neubuka teumpat lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan sesudah Nabi Muhammad lahé, langsung meuleukab lagée thot. Langsung meuleukab lagée thot. Arti jih hana membekas luka. Teumpat geubuka nyan hana meubekas. Ya, nyan neuingat, ya, dan beutingat. Ya, bék mubayang Nabi Muhammad lahé rot lahé geutanyoe. Dan juga para nabi-nabi yang lain, ya, tidak lahirnya lewat jalan lahirnya,